Ассаламу алейкум, лараме паччахь, хьоме хьеший. Добрый вечер, Рамзан Ахматович и дорогие гости. Мы рады приветствовать вас на торжественной церемонии награждения премией «Национальная пятёрка-2015». Хотим напомнить вам, в этом году премия проходит уже в седьмой раз. За годы конкурс полюбился и нашёл отклик в сердцах многих. Ну а как волнуются и переживают номинанты, можно даже не говорить об этом, всё и так ясно. В этом году премия пройдёт в ретро-стиле, и все исполнители предстанут перед вами в необычных, а порой неожиданных образах и споют для вас всеми любимые хиты прошлых лет. Уверен, что слова песен все помните наизусть, так что можно ещё и подпевать. Ну, а первым на эту сцену выйдет обладатель Гран-при Всероссийского конкурса «Синяя птица», победитель финала и суперфинала телевизионного конкурса «Утренняя звезда», победитель в международном конкурсе «Надежда Европы» и заслуженный артист Республики Адыгея. Петь он начал ещё в детстве, будучи школьником. Начинающий певец объездил с концертами почти все республики Северного Кавказа. Ну а теперь доехал до нас, ведь в 2015 году в его исполнении вышла песня на чеченском языке. Приветствуем на сцене Астемир Апанасов. С песней «Хьо сан безам бу». Тихо подойду к тебе я, тихо, и скажу тебе так тихо, чтоб не слышал никто. Да ладно, всё равно. Грозно смотришь, гордо и серьёзно. Знаю, никогда не поздно признаваться в своей. Но надо чуть смелей. Не отводи от меня ты взгляда, не уходи. Я прошу, не надо, просто постой. Дай сказать, что я хотел. В мою ворвалась судьбу. Тебе прошепчу: хьо сан безам бу. Не веришь, но я тебя люблю. В мою ворвалась судьбу. Тебе прошепчу: хьо сан безам бу. Не веришь, но я тебя люблю. С неба улететь с тобою мне бы, долететь до звёзд, где не был. Жаль, пока что нельзя, но без сомнения скоро будем вместе, очень скоро. И, стесняясь разговора, прикрывая лицо, вручишь своё кольцо. Не отводи от меня ты взгляда, не уходи. Я прошу, не надо, просто постой. Дай сказать, что я хотел. В мою ворвалась судьбу. Тебе прошепчу: хьо сан безам бу. Не веришь, но я тебя люблю. В мою ворвалась судьбу. Тебе прошепчу: хьо сан безам бу. Не веришь, но я тебя люблю. Это был Астемир Апанасов с песней «Хьо-са безам бу». Астемир, подождите, у нас есть несколько вопросов. Скажите, пожалуйста, на каких ещё языках вы поёте? На разных языках: на итальянском, на английском, на кабардинском, на русском, на французском и, самое главное, на чеченском. Астемир, всех слушателей интересует, как хорошо вы знаете чеченский, какие фразы ещё выучили, ну, кроме фразы «Хьо-са безам бу». Эхь ца хӀиттайо, ахча дац, со-м вац, шун вуц. На самом деле Астемир немножечко лукавит. Смотрим на экран. Вестер догӀа де, вайшинна машал де, гергара ойланаш вовшашца ма хьеръе. Цкъа мукъане са хьажа, оьгӀазло дан яхта, вовшашна делалой, са мукъане лелавай. Браво! Большое спасибо за выступление. Это был Астемир Апанасов. Астемир, скажите мне, пожалуйста, планируете ли ещё записывать песни на чеченском языке? Да, в ближайшее время ещё несколько песен я запишу. Надеюсь, в скором времени вы услышите. И вы тоже. Спасибо большое. Ещё раз приветствуем Астемира Апанасова и провожаем его со сцены бурными аплодисментами. Итак, ну а сейчас первая номинация нашей премии «Национальная пятёрка. Прорыв года». Внимание на экран. Прорыв года. Зули Хусиева. Милана Эдисултанова. Ахмед Башаев. Петимат Яснакаева. Рустам Чикуев. Аплодисменты! А сейчас, дорогие друзья, для награждения победителей мы приглашаем на сцену человека, который совершил фантастический прорыв в мире спорта. Чеченец, которого знают не только в России, в Америке, но и во всём мире. Чемпион мира в американской лиге WSOF смешанных единоборств в наилегчайшем весе, победитель «Грозной битвы», спортсмен, признанный прорывом года по версии сайта sportbox.ru, боец клуба «Ахмат» Магомед Бибулатов. Волнительный момент. Первая номинация и первый победитель сейчас будет назван. Заслуженная артистка Чеченской Республики Милана Эдисултанова. Ваши аплодисменты! Милана Эдисултанова. Поддержим её! Победитель в номинации «Прорыв года». Массеран а суьйре дика хуьлда, лераме паччахьо марша а вогӀийла. В первую очередь я хочу поблагодарить нашего главу. Хочу сказать вам огромное спасибо за ту поддержку и за то внимание, которое вы нам оказываете. Также хочу поблагодарить всех тех, кто за меня болел, переживал, голосовал. Массарна а Дела реза хуьлда, Дала вай тӀаьхье беркате йойла. А сейчас, дорогие друзья, мы приветствуем на сцене одну из номинанток номинации «Прорыв года», которая за короткий срок завоевала своим великолепным голосом и артистизмом целую армию фанатов. И сейчас уже сложно представить чеченскую эстраду без этого имени — Зули Хусиева. На сцене солистка Департамента культуры мэрии города Грозного Зули Хусиева. Аплодисменты. Хьо мел ву хеташ яц дуьнен чохь цхьалха, хьан дуьхьа дуьненах юхкъа еш еха, безамо догуьйлуш, со дома йохуш, ойланаш хӀаваэхь мархаш а цоьсту. Стиглара дашо малх къегина хьоьжу, леррина хьо каре денна сатуьйсуш, Дели ас вай кхоллам хилийтар дуьху, даггара хьо везар, хьо эшар гойту. Шен луъа йохо а бен яц суна хӀинца, ницкъала говза а хир ю хьан дехьа, безаман суй кхетта сан дагах эрха, цундела со маьрша ирсе а хета. Стиглара дашо малх къегина хьоьжу, леррина хьо каре денна сатуьйсуш, Дели ас вай кхоллам хилийтар дуьху, даггара хьо везар, хьо эшар гойту. Онда дош ло суна со еза алий, амал са юха озош богучу кийра, йийсаре ахь лаьцна сан дог дӀахоьцуш, дуьнен чохь со ирсе цхьа ца хоьтуьйтуш. Стиглара дашо малх къегина хьоьжу, леррина хьо каре денна сатуьйсуш, Дели ас вай кхоллам хилийтар дуьху, даггара хьо везар, хьо эшар гойту. Бурные аплодисменты Зули Хусиевой. На самом деле нужно обладать большим талантом, чтобы петь такие лирические композиции. Дорогие друзья, итак, мы продолжаем наш вечер. В рамках национальной пятёрки стало доброй традицией разбавлять церемонию исполнением старых песен на новый лад. И эта седьмая церемония не станет исключением. Бераллехь вай дуьне мел доккха хетара, меллаш дӀайоьдаш хетара хан. Думаю, слова этой песни знакомы каждому в этом зале. В тексте из пяти куплетов автор слов проводит параллели и заставляет задуматься, что такое жизнь и как она быстротечна со своими прелестями и невзгодами. Слова и музыка написаны Имраном Усмановым в 1997 году. Исполнить знаменитую песню «Зама» взялись молодые, но уже полюбившиеся чеченскому зрителю исполнители. Встречайте на сцене братья Мурат и Зураб Байкаевы. Нагахь вай дуьне мел доккха хетара, мел ша дӀайоьдуш хетара хан, дуьне къахьло аьлча цунах ца кхетара, мотт а ца моьттура со лур ву къан. Йовхонах хьоьгуш хан йогӀуш шел велча, жималли шен хенахь ца бо вай хам. Марзо а дӀайолу къаьхьа кад мелча, къанвелча дӀаболу дуьненан чам. Заман къайлах хьан болара, настий дан бора, хьан хӀора амалан маьӀна а гуш. Дуьненан да ву ахь цкъа моттийтора, сал ирсе цхьа вуй те хета алуш. Заман, ахь вада вой со цкъа мархашка хӀора, дог Ӏеха долийти хоьцура чу. Лаьттах а кхети со ваьржий дӀагӀора, гулвой ахь юха са кхуллура чу. Хьоьца ас къуьйсур дац ницкъ бу хьан шорта, ахь къанло хеназа ахь шел а во. Дуьне а дахар ахь хьо хи ца гӀерта, къонахий дегнаш хьоьга къарма ца ло. ТӀаьххьарчу хенахь со хьоьх ма ца кхета, яц я хьо гӀерта те сан йисна хан. Суна-м со башха кхин ваьхна ца хета, хетало гинарг ду буьйсанна гӀан. Заман, ма хаьа суна хьо сан теллар юйла, кӀезиг бен ца йисни сан яккха хан. Ткъа хьуна хаарий со кийча вуйла, ца къарлуш дӀакхехьа муьлхха некъ хьан. Заман, суна эхь хета и хан дели еха, хӀун хаа йоьхург ю кхечу нахан. Хийла кӀант ваьхьи ахь дуьненан меха, къонахий чекхбовлахь сихи дац хьан. Заман, со тахна тӀаьххьара ву хьоьга доьхуш, сан коьрта Ӏалашо дан дийцинарш ду. Тахна со мукъамна ву дешнаш доьхуш, кхана и дӀа ала лууш а ву. Заман, со тахна тӀаьххьара ву хьоьга доьхуш, сан коьрта Ӏалашо дан дийцинарш ду. Тахна со мукъамна ву дешнаш доьхуш, и ала кхиа а лууш а ву. Зураб и Мурат Байкаевы. Спасибо. Спасибо большое. Эх, сколько приятных воспоминаний в душе, Ася, проснулись. Наверное, у тебя, ведь ты уже не молода. Да, мне есть что вспомнить. Замечательная песня. Ну, а мы продолжаем. В прошедшем году наши исполнители порадовали нас и парными исполнениями. На сцене концертных залов, в эфире радио и ТВ звучали хиты в исполнении четы Хайдаровых, братьев Исмаиловых и многих других. Сегодня мы узнаем, чей дуэт наши телезрители признали лучшим. Итак, вторая номинация седьмой церемонии «Национальная пятёрка». Внимание на экран! Дуэт года. Шарпуди и Ризавди Исмаиловы. Рашана Алиева и Ризавди Исмаилов. Элина Муртазова и Асет Абубакарова. Майрбек и Зара Хайдаровы. Шах Исламгириев и Лариса Садулаева. Наградить победителей выпала честь директору Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шакбулатова Тамаре Денильхановой и директору департамента культуры мэрии города Грозного Дине Шагидаевой. Поприветствуем их! Громче! Они этого заслуживают. Итак, вот конверт с именем победителя в номинации «Дуэт года». В номинации «Дуэт года» Майрбек и Зара Хайдаровы. Да, вот я беркате. Честно говоря, для меня очень неожиданно. Я болела за другую пару. Но это тоже очень любимая нами всеми песня, очень хорошая. Да, вот я беркате, вы это заслужили. Дела реза хуьлда шуна. Да, вот я беркате, я тоже болела за них, но Майрбек и Зара, они... Майрбек вообще мой выпускник, я всегда восхищалась его творчеством, а Зара, она его супруга, поэтому я тоже очень рада, да, вот я беркате. Ну а что скажут сами победители? Суьртиг хуьлда, лараме Рамзан Ахматович, хьоме хьеший. Рамзан Ахматович, Дала сагӀа дойла ахь тхо дуьхьа мел деш долу гӀуллакх. Дала мукъалахь вай махкахь кхин а хаза иллеш, эшарш йохуш болх бийр бу, Дела реза хуьлда шуна хӀара тешам тхуна балар. Спасибо большое, ребята. Провожаем со сцены Дину, Тамару и чету Хайдаровых. Продолжайте и дальше радовать нас замечательными дуэтами и не только. Песня «Самукъане сахьт» была написана для Аймани Айдамировой в 1987 году известным поэтом-песенником Умар-Пашой Ненциевым, который оставил после себя яркий след в культуре чеченского народа. Песню так назвали, потому что она стала визитной карточкой коллектива «Самукъане сахьт». И под руководством народного артиста ЧАССР четы Идисултанова Аймани Айдамирова всегда открывала свои концерты именно с этой песни. Потом, в начале 90-х годов, песню перепела Макка Межиева. А сегодня вы услышите уже третье уникальное исполнение этой всеми любимой песни, которая давным-давно ушла в народ. Впервые песню «Самукъане сахьт» наша следующая исполнительница услышала в возрасте 4 лет. По ее признанию, она всегда любила творчество Макки Межиевой, так же, как и любила напевать эту композицию. Поговаривают, внимание, что Рашана Алиева даже держит специальную диету, чтобы быть похожей на свою любимицу. Вероятно, галушки, да? Нет? Это секрет, не буду раскрывать все тайны. Итак, встречаем на сцене народная артистка Чеченской Республики Рашана Алиева с песней «Самукъане сахьт». автора, ни исполнителя. Итак, мы продолжаем церемонию премии «Национальная пятёрка-2015». В ходе подготовки к церемонии первая и третья пара ведущих определились сразу. А вот кто выйдет на сцену сейчас, до сих пор остаётся неясным. И мы решили обратиться за помощью к людям, лёгким на подъём, находчивым ребятам, чеченским КВНщикам. Ребята, выходите на сцену. Ой, уже они здесь. Мы уже здесь. Здравствуйте. А вы что, все вместе будете вести, я не понял? Нет, мы сейчас сами разберёмся, хорошо? А, ну ладно, удачи. Всё, спасибо. КӀентий, суна со хила веза аьлла хета ведущий. Собар де, хьо хӀун динчун аьлла ведущий? 12 лет на сцене, опыт, типаж, харизма, хе-хе-хе. Давай, Дела, да, дог ца е. Ведущий хилам, хаза сцена тӀехь лела хаа деза, хаза юьхь-сий батта хила еза. Хаза юьхь-сий батта? А чё ты про Ису говоришь? Да, кстати, что ты меня описываешь? Я и сам могу о себе сказать. Ведущий должен быть красивым, высоким и хорошо говорить по-русски. Хаза, русский, я русский, хорошо, я. Почему это я не ведущий? А я ведь тоже хочу быть ведущим. Как все, я хочу стать ведущим. Собар, собар, хьо доцу нах кевнаш как да дешан, цигахь ведущий хир, пока это не твоё, хорошо? Нет, собар, нет, давай логически рассудить, давай. На кого шеф подписан в Инстаграме? Шаг вперёд. Далее ты больше. Давай. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Валла, Ахмед. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемый Рамзан Ахматович, маршал, добрый вечер. Мы рады приветствовать вас всех в этом прекрасном торжественном доме под названием «София». Добрый вечер, дорогие наши друзья, жители. Приветствуем вас, вы нас. Тамерлан, давай просто поменяемся местами. Давай. Инзвисталал? Ассаламу алейкум, суьйре дика массеран, марша вогӀийла лераме паччахь Рамзан Ахматович. Ещё раз добрый вечер. Ваши аплодисменты. Сегодня эту прекрасную национальную пятёрку для вас будут вести Тамерлан Уцаев и Умар Бегемот. Суна иза ма волу, а тӀелахь суна. Друзья, как вы поняли, мы с Тамерланом можем очень долго и много говорить, смешно, не смешно. Поэтому не будем томить ваше и наше время. И давайте сразу же приступим к делу. Итак, внимание на экран. Лучшее лирическое исполнение. Лучшее лирическое исполнение. Асет Абубакарова, Руслан Ибрагимов, Элина Муртазова, Зураб Байкаев, Хеда Газиева. Для вручения премии «Лучшее лирическое исполнение» мы приглашаем на эту сцену очень великого, большого человека. Приглашаем великого спортсмена всех времён и народов. Трёхкратный олимпийский чемпион. Лучший борец планеты Бувайсар Сайтиев. Ваши аплодисменты. Ассаламу алейкум, лераме Рамзан-Хьаьжи, марша догӀийла хьеший, Дала тӀаьхье беркате йойла. Народная артистка Чеченской Республики Асет Абубакарова. Суьйре дика хуьлда, лераме паччахь. Шуна Дела реза хуьлда массарна а, вай Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда хьуна, Асет. Бувайсар, цхьа хӀума хатта мегий аса? 1-1 летча хьо вуй? Хьоьца-м летар вац. 2-1 лата леттий? 2 на 1. Хьоьца летар ву 2 на 1. 3-1, 4-1 лата леттий? Бувайсар, ас просто объяснить дон, цо хӀума бах. Просто экран тӀе хьажа, хьо вала, сия вала, так. Тамерлан. Ала, хьуна муха хийтирий? Хаьа, бӀаьрг хи даьккхи-кх суна. Дела. Цуьнан название ала. Танцор диско ю хьуна, Тамерлан. Та, обязательно, хьожур ву хьуна. Цхьа доккха йовлакх хьаэцалахь. Хуй, после такой сентиментальной ноты, мне кажется, надо сменить чуть-чуть тематику. И поэтому для нас сейчас выступит молодая, перспективная и очень смешная команда КВН «НК Грозный». Салам алейкум! Ассаламу алейкум, марша догӀийла шу, хьоме эший, суьрдиг хуьлда, Рамзан Ахматович. ДӀайолалур ю-кх вай хӀара выступление. Тахана вай выступление ю, хелхарбала вай боккхур бу, смешной шуткаш дӀа а гойтуш. Выступление йолалур ю. Шу хӀуппа лохуш ду кху сцена тӀе вахийта? Хьуна ца хаьара, керла номинаци ма ю? Ца хаьара, хӀун номинаци ю? Самая худшая песня. А мила цу юкъахь участвовать деш? Цу юкъахь дер ву Шамхан Далдаев, Хусайн Расаев, вай. ДӀавала, тӀаккха вайн шанс яц цигахь. Хьуна а вай шанс яц. Хьо мила ву вообще? Ала цуьнга, тхойша мила ву. Ты не знаешь? Это же два великих фокусника. ДӀавала, фокусник ву хьо. Гайтина та? Так, йовлакх деза, зал чуьра цхьаммо йовлакх дайша, срочно йовлакх деза. ХӀа, ваха хьадала йовлакх, собар. Валла, валла, сиха лелла. Хьайтал, хьалайсал микрофон. Ас гӀо дийр ду хьуна еш. Дала ларвойла, хӀара цӀахь повторить яр. Хьовсалаш, йовлакх гуш дуй массарна? Хьовсалаш, чӀогӀа опасный фокус ю шуна. ЧӀогӀа опасный фокус ю шуна. Хопа! ХӀун ду я? Иза хьажалахь, цхьаъ болар дӀайоккхуш. Дика фокус ю иза, дика фокус ю. Цхьа боьрша стаг балар дӀавоккхуш фокус хаьа хьуна? Боьрша стаг дӀавоккхуш хаьа. Так, лирик долуш цхьа ву йохуш? Кхетта хьуна, дӀаватта хьайн метте. Кхетта хьуна. Собар, телефон ю, я собар йолуш. Начальник ву шуна, собар, гӀо ма е. Алло, да. Да. Кхетта хьуна, босс. Цхьа а проблема яц. Ахь аьлларг дийр ду-кх ас. Ахь аьлларг деш чекхволуш ву, цхьа а проблема яц. Всё, кхетта хьуна, давай, босс. Уф, цхьа а замечание ца чекхдели. Мила вара? Хозяйка яра иза, ладогӀа. Вай, хала волуш ву, валла, а вообще тайм-шин-то, гохсаг. О, лела. Салам алейкум. Ва алейкум салам. 250 рублей лой, шер мероприятие, да, моя целых. А хӀун ду 250 рублей? ХӀинца зарплата хьа, цхьа веана вацара вайша? Сайн голосовать дӀадаьллера соьгара ахча просто. Велла, валла. Кстати, кӀентий, Ӏали Айтемиров ма вац кхузахь гуш, и мичахь ву те? Ӏалих лаьцна цхьа хӀума ца хезна хьуна? Ца хезна. Хьуна ца хезна? Ца хезна. Хьуна ца хезна? Валлахь, суна ца хезна, цхьанне ца хезна теша кху чохь. Хезна шуна, кӀентий, сан смешной эшар яр лакха мегар дарий ас? ДӀалакха хьайн, нормально, гӀа, дӀалакха. Не гадайте, это ширк. Собар де, пауза. Лоькхуш, на, за нормально эшар лакха. Дика ду всё, это вообще смешно, ё. Песня человека, который купил шестой айфон. Почка моя, я по тебе скучаю. О, и дика яр, я. Собар деш, Амин Ахмадов хӀунда яц участвовать деш, цуьнгахь балет деш ма ву со? ХӀунда? Муха хӀунда, хьажа, хаза эшарш ю цуьнан. Нахана хазахетий цуьнан эшарш. Шорта альбомаш ю цуьнан. Шорта хиташ ю цуьнан. Бераш Ӏамош ю и хала долу. Кхин хӀума дац, цхьа мартан тӀера яц, ю! Собар де, собар де. Дела, мартан тӀера-м со ву, амма иштта нах-м гина бац суна цигахь. Дела реза хуьлда. КӀентий, оха накъосто бал бале дӀайолае вара, вусту. Ну что ж, друзья, мы начинаем! ДӀайолае! Итак, где-то на дорогах республики. Так, сазел машен. А хӀун леладо? Ши сплошной хадин. Светофор тӀехваьлла, вовш ма ву хьерваьлча санна, хьан даьхьигара кехаташ. Дела, брат, дӀавахийта. Ца вой, да, протокол язур ю хьан ву. Дела, цхьана агӀо договориться дан вариант юй вайшимма? Договориться дан вариант ю. Макка Межиевн голосовать дийр дуй ахь? Дийр ду, Дала мукъалахь. Всё, тӀаккха волу дӀавахар ду хьан кехаташ. Дела реза хуьлда, Алик, хьо вацахь йиш яц. Дела, проблема яц. Итак, представьте, парень. Йо, собар деш. А шу ду массо масканаш ю, ара ма ду шу? Элси, хӀунда ца хаьа? Ца хаьа. Эпидемия ма ю, свиной грипп. ДӀавала? Суна ца хиъна. Вообще хезна дац суна. Дукха ю, йо? Ю уже. А хӀун леладо? Главврач ма ву хьо, лохуш хьан волу, хьуна капельница ю дан, дӀахӀотту. Суна хезна дац. Итак, представьте, парень пришёл к гадалке. Ассаламу алейкум. Давай, Дала, Жабраил, гур ду вай. Ва алейкум салам, хӀун бара? Хезий, брат, хьо бара цхьа белла нах хьа а бахкабеш, цаьрга вистхуьлуьйту бохура, хьо ма ву и, вуй? Муфтияте белла ван вац? Вац, вац. ТӀаккха сан вон. Хезий, сан ваша, цхьа ши де хьалха тхан лулара Супьян дӀаваьллера, цуьнга вистхуьлуьйтур вара ахь со. Дера хуьлуьйтур ву. Улица хӀун бу шу? Шамсудинова бу. Шамсудинова, так, собар делахь. Вот, вот, хӀара ву моьтту суна. Вот, Супьян бара ахь? Супьян, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Хьо хеттана веана цхьа накъост ву кхузахь. ХӀун боху со? ХӀун бан боху ахь? Цхьа декхар дала дезаш вара, хьахаде цуьнга. Хьо шена декхар дала дезаш вара боху хьо? Мел дара? Мел ду боху? 1000 туьма ду. 1000 туьма дара боху, Супьян. ДӀало, баьлла велла-кх. ДӀало боху хьуна, хӀа? ХӀара 1000 туьма ду хьуна. Дела реза хуьлда, брат, хӀун дала деза сан? 30 тысяч. 30 тысяч? Дера лур ду. ХӀа? Дала беркате дойла, Ӏадика йойла. Дела реза хуьлда. Собар де цо. Адам, муха суна долг дала дезаш, хьан вара иза хьан кхайкха? Ох, вай ма дика доху, Ӏовдалош, хьан лору хошим, Адам? Итак, представьте, Шарпуди Исмаилов пришёл в парикмахерскую. Дерриг дойла, жима къонах. Дала веза. Слышь, я? Дера йоккха. Ваха сюда. Шарпуди, как обычно, ей? А, как обычно, я. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Ну а теперь давайте все вместе перенесёмся в больницу. ХӀун ду цигахь? Дела, хӀун дийр ду, массарна тӀе охьадешаш хӀуманаш ду уьш. Вай керахь хӀума дац. Ма велха, ма велха. Дала иман, собар лойла, хӀума дац. И ботинкаш сайнийта мегий ас? Хьо вуй чо? Суна чӀогӀа хала хетта, просто размер мегаш яра суна. Хьо ларт а вуй? Суна чӀогӀа хала хетта, хӀа? ХӀара костюм муха хета ала сегахь? Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. ХӀара цуьнан гергара стаг вуй? Дала иманехь собар лойла шуна. Дела реза хуьлда. Хезий, ботинкаш хьагӀичира костюм хьан хета цуьнга, со дешо хӀара ву. Хезий, иштта саг леш хенахь хӀумаш дӀасаца ю. Юкъа. Кху чуьра дӀаволу дика дуй? Представьте, сотрудника ОМОН поймали наркомана. Итак, на допросе. ХӀинца суна сан дог ца эцна, вала хьадийций? Мила хьуна наркотикаш юхкуш, мичахь ю уьш? Цхьа чӀийса ши дракон ю, ваӀ юьсу цара олу, Элси, хьуна цхьа хӀума дийций аса олий? ХӀун драконаш ю, цхьа вала хьадийций, ма эцна сан дог. Терминаторш бу чубахка безаш, цигахь цхьа китаец, цо олу соьга, хьайн тунг хо сингел. А хьадуьйцийла, лерг юххе тӀера дуьллу. Короче, Ван Дам вой суна лично, цунна цхьа Мексикан цхьа накъост вой, цо хьакхоьхьуш. Ван Дам, Ван Дам! Са ваша, цхьа хӀума дан вариант ю. ХӀу? Кайф дӀахийцалц, сатуан жим. Маца дӀахоьцур ву? ХӀинца Ван Дам тӀе ма веана. ХӀу Ван Дам, хӀу Ван Дам? Итак, представьте, Рамзан Ахматович Кадыров и Шарпуди Исмаилов решили покататься по городу. Рамзан Ахматович, дӀабоьдуш бу болх? ДӀабоьду, Дела реза хуьлда. Хьо кечам бина я, национальная пятёрка, ну? ХӀа, дӀадохуш ду тхо, Рамзан Ахматович. Дела, Рамзан Ахматович, цхьа хаттар дара со, хатта мегар дарий аса? Хаттар. Выиграть хьан дийр ду аьлла хета хьуна? Муха хьан дийр ду? Ахь дийр ду аьлла хета хьуна. Дела реза хуьлда, Рамзан Ахматович. Веза дика, а мегий аса выиграть дина аьлла? Ма де, голосование будет, а ю что, а дийс, ну. Дорогие друзья, ну а закончить своё выступление мы бы хотели очень-очень красиво. Нийса боху со, кӀентий, хьадуьйлуш, дӀахӀиттиш. Давай. И хӀун боху ду? И хӀун боху ду, ца хаьа хьуна? Кадыров патриот России боху ма ду и. Кхузахь со сой тӀеккхий. Кадыров — гордость России. О, молодец! Ӏемаш ву къонах, Ӏемаш ву. С вами была команда КВН НК Грозный. Дела реза хуьлда шу. Ӏадика йойла шу, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда шуна, молодцы, Амин. Порадовали. Организаторш, цхьа вопрос дара сан. Бурундук года хӀунда яц номинация? Окей, чемпион ма вара. Бегемот года, а, бо. А, вначале бегемот аьлла дер дара, всё. Ну, мне кажется, будет логично после такого мужского коллектива разыграть номинацию «Певец года». И поэтому внимание на экран. Джамиль Загиев. Певец года. Ризавди Исмаилов. Шах Ислангириев. Мурат Байкаев. Шарпудди Исмаилов. Джамиль Дзагиев. Гири, Омар. Гира. Джамиль Дзагиев. Сиха ма ло. Ну что ж, для вручения «Певец года» мы приглашаем на эту сцену самого молодого министра нашей республики. Это вы, наверное, уже догадались. Хошбау Дидаев. Просим вас на сцену. Маршалла. Ассаламу алейкум, суьйре дика хила, лераме паччахь Рамзан Ахматович, хьоме накъостий, хьеший, махкахой, Дала беркате дойла вай цхьаьнакхетар. Солист филармонии имени Аднана Шахбулатова Мурат Байкаев. Шалой ю шуна. Дала мукъ лахь кхо хир ю. Дела реза хила, Рамзан Ахматович. Дела реза хила хьуна дагара. Том, хьуна Дела реза хила. Кхузахь ю. Дела реза хила хьуна дагара. Шуна Дела реза хила. Омар, ас элира, Мурат Байкаев я. А, Джамиль Загиев элира. 50 на 50. Собар де. Сиха ма ло. Дела реза хила. Дела реза хила, Мурат. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ещё раз, Мурат, ты действительно заслужил. Мурат, суна хаьа ве. Ну что ж, продолжает наш вечер заслуженная артистка Чеченской Республики Петимат Еснакаева. Ца йиц йирзина и хилла, даго а яа хьаю аьлла. Ахь мерза хьайса цунах дезача, шу дези ца гича ца мегча. Уйлачу ойланаш ца луьттуш, кхайкхича шуьга орцах дуьйлуш. Маххала кхийра аш беза, бӀаьргах аш ларбе эккхош кхера. Мел хаза ду шу ши цхьаьна догуш, безам бу хӀуха малхал богуш. Дуьне ду мерза цхьаьна дууш, дахар ду ирсе вовши дезаш. Мел хаза ду шу ши цхьаьна догуш, безам бу хӀуха малхал богуш. Дуьне ду мерза цхьаьна дууш, дахар ду ирсе вовши дезаш. Хьаьстина марзо ма ца хир те, хьо са хила де ма ца гур те. Бохуш хьох ойланаш а хьийзош, хьан везар ву хьуна са гатдеш. Ма хила сихлой хьайн дог этӀош, хьан безамах ю иза кхеташ. Шен даг чохь дерг цо хьоьца дийцар, хьо везар бала коьртехь сецош. Мел хаза ду шу ши цхьаьна догуш, безам бу хӀуха малхал богуш. Дуьне ду мерза цхьаьна дууш, дахар ду ирсе вовши дезаш. Мел хаза ду шу ши цхьаьна догуш, безам бу хӀуха малхал Кегий куьзганчу кӀант хьоьжуш, цо хьоьга езар хаза дуьйцу. Шен безамах ма яла бохуш, хьан ойланехь и висна хьоьца. Шун вовши довза яздина хилла, вовшашна деза доьгӀна хилла. Шераш зийна цхьаьна кхетта, шу безам тахана ирсах лепа. Мел хаза ду ши цхьаьна догӀуш, безам бу ховха малхал богуш. Дуьне ду мерза цхьаьна дууш, дахар ду ирсе вовши дезаш. Мел хаза ду ши цхьаьна догӀуш, безам бу ховха малхал богуш. Дуьне ду мерза цхьаьна дууш, дахар ду ирсе вовши дезаш. Мел хаза ду ши цхьаьна догӀуш, безам бу ховха малхал богуш. Дуьне ду мерза цхьаьна дууш, дахар ду ирсе вовши дезаш. Мел хаза ду ши цхьаьна догӀуш, безам бу ховха малхал богуш. Дуьне ду мерза цхьаьна дууш, дахар ду ирсе вовши дезаш. Дуьне ду мерза цхьаьна дууш, дахар ду ирсе вовши дезаш. Баркалла, Дела реза хуьлда, Бедман. Друзья, хотелось бы спросить, как ваше настроение? Нет, давайте вот так. Шеф, а настроение муха ю? Значит, у всех хорошее настроение. Продолжаем. Друзья, следующая песня прозвучала впервые в 1900... Хезий, шадерш айха ца волуш, соьга аьлла, тан цхьа жимма. Ну, пожалуйста, вот, читай. Ведущие. И ваьши, во, во. Текст и ваьши. Следующую песню прозвучали 1991. Тамерлан, сабар де. Ал тӀехь дерг ду. ТӀехь дерг, ажал, аз говорю, ажал. Ведущий же ваьши ву. Иштта хьаелла текст кхетий? Аз дӀайоьшур ю. Следующая песня прозвучала впервые в 1991 году. ДӀахьокха, 1991 хӀунда ду? В 1991 году, то есть лет назад. Кхетий? Хьан цу хенахь минус 7 шо. И сразу же стала одним из хитов тех лет. Называется она «Нена хазйоӀ». Ну а кто её будет исполнять спустя 25 лет, мы узнаем сейчас прямо на этой сцене. Шозза ма дӀаяьлла хьо езаш со лела. Йохур ю соь аьлла, дош делла хьо йолуш яц. Дош делла хьо йолуш яц, ва нена хаза йоӀ. Зийнатера туьстича, куьйгаш тӀе йиллина, хьо сехьа яьккхичи. Йохур яри хьо соьга, йохур яри хьо соьга, нена хаза йоӀ. Цу малхо дакъийна латтахих Ӏабина. Ас бошмаш хийчи йогӀур яри хьо соьга. ЙогӀур яри хьо соьга, ва нена хаза йоӀ. Ма гӀо ярош лестош, лаьттина аренаш, ас ял тӀех хазйичи. ЙогӀур яри хьо соьга, йогӀур яри хьо соьга, нена хаза йоӀ. хи сацийна эзар гӀала къагош. Ас чиркхаш латийча, йогӀур яри хьо соьга. ЙогӀур яри хьо соьга, ванена хаза йо. Шозза ма дӀаяьлла хьо езаш со лела. ЙогӀур ю соь аьлла, дош делла хьо йолуш яц. Дош делла хьо йолуш яц, ванена хаза йо. Нена хаза йо. Дамы и господа, народный артист Чеченской Республики Султан Макаев, заслуженный артист Чеченской Республики Рустам Чекуев, Тимирлан. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Вот так вот. Бегемот. Хорошо. ДӀайолуш ма ю мероприятие. Продолжаем. Друзья, к нам приехал гость. Мы все его знаем. Мы его сейчас приглашаем на эту сцену. Это очень юный, всеми нами известный гость по имени Ахмад. Из Нажи-Юрта. Ахмад, хьавол? Я Абубакаров Ахмед Лечиевич. Вот иштта бу, хьавол, во. Иштта, иштта. Хьавол, Ахмад, Ахмад, хьавол. Ассаламу алейкум, дорогой Рамзан Ахматович Кадыров. Я Абубакаров Ахмед Лечиевич. Ахь со замминистра автомобильных дорог балха воккхур ву. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда, Ахмад. Хьавол, ажа, хьа, иштта, хьавол, иштта бу хьан некъ, Ахмад. Ахмад, Ахмад. Хьавол, иштта бу, ажа, иштта. Вот так вот. Аккуратно, валас. Дела реза хуьлда, Ахмад. Друзья, хотим объявить следующую номинацию. Это номинация «Певица года». Внимание на экран. Певица года. Элина Муртазова. Асет Абубакарова. Рашана Алиева. Хеда Газиева. Зара Хайдарова. Ну а вручает эту награду заслуженная артистка Российской Федерации, мэтр Чеченского театра. Встречайте тепло бурными аплодисментами Гичаева Раиса. Народная артистка Чеченской Республики Элина Муртазова. Элина Муртазова. Хьо цхьа хӀума хууш ву хьуна, вот. 50 на 50. Со вовшахкхетар мурад яри. Суьрдиг хила массеран, суьрдиг хила, лераме паччахь. Мне от всей души хочется поблагодарить главу нашей республики за поддержку, за внимание, которое оказывается нам. Дела реза хуьлда хьуна. Также хочется поблагодарить всех тех, кто за меня болел душой и сердцем. Дела реза хуьлда шуна массарна. Дела реза хьуна хуьлда, Элин. Дала беркате йойла. Друзья, продолжаем. Эта песня впервые прозвучала в 1981 году, Исполнили ее легендарные сестры Малика и Аймани Айдамировы. Ну а сегодня для вас ее исполнит народная артистка Чеченской Республики Элина Муртезова. Да, Алжуна. ДӀаяхийта, дӀаяхийта, и хьайн зуда дӀаяхийта. Са даларо йина бала, лаьтта яро йина гӀайгӀа, ас ца ярна ца кхерий хьо. Са даларо бина бала, лаьтта яро йина гӀайгӀа, ас ца ярна ца кхерий хьо. Ахь хӀун али хьайн зудчуьнга, ахь хӀун дийци хьайн зудчуьнга? Яхна гийре хьан ю ала, йогӀу гийре сан ю ала, иштта ала хьайн зудчуьнга. Яхна гийре хьан ю ала, йогӀу гийре сан ю ала, иштта ала хьайн зудчуьнга. Ахь хӀун али хьайн зудчуьнга, ахь хӀун дийци хьайн зудчуьнга? Сони Ӏарахчи алале, кхора ара шарша ала, иштта ала хьайн зудчуьнга. Сони Ӏарахчи алале, кхора ара шарша ала, иштта ала хьайн зудчуьнга. Цу хьан зудчу олу боху, ша дуьненан саьрмик ма бу. Ха! И хьан зуда саьрмик балахь, тӀебогӀуриг шок ятар бу, дагна дукха везна вели. И хьан зуда саьрмик балахь, тӀебогӀуриг шок ятар бу, дагна дукха везна вели. Ахь хӀун али хьайн зудчуьнга, ахь хӀун дийци хьайн зудчуьнга? Ша юкъерчохь алур яцахь, шен веангар лалур яцахь, ца боьду некъ шарбе ала. Ша юкъерчохь алур яцахь, шен веангар лалур яцахь, ца боьду некъ шарбе ала. И хьан зуда ю ма боху, и хьан доьзал ду ма боху. Ялар хьан уьш пхийтта зуда, ялхитталгӀа са йогӀур ю, дагна дукха везна вели. Ялар хьан уьш пхийтта зуда, ялхитталгӀа са йогӀур ю, дагна дукха везна вели. ДӀаяхийта, дӀаяхийта, и хьайн зуда дӀаяхийта. Са даларо бина бала, лаьтта яро йина гӀайгӀа, ас ца ярна ца кхерий хьо. Са даларо бина бала, лаьтта яро йина гӀайгӀа, ас ца ярна ца кхерий хьо. Са даларо бина бала, лаьтта яро йина гӀайгӀа, ас ца ярна ца кхерий хьо. Дела реза хуьлда массарна. Дорогие друзья, наше время с Тамерланом подошло в концу. Конец? Нет? Что? И в конце хотелось бы сказать слова благодарности нашим спонсорам. Наш спонсор с Тамерланом является рентгенный аппарат Хай Тайгер. Рентгенный аппарат Хай Тайгер. Шайн чекх са ма гайталаш цхьаммо. Шаьш Далла долуш. Да, это было. Сейчас мы приглашаем на эту сцену наших соведущих, которые нас заменят, очень большие, уже талантливые, несмотря на нас с тобой, талантливые ведущие. Это мой дорогой друг, брат Сулейман Абдулкудусов и заслуженная журналистка, автор проекта «Национальной пятёрки» Надира Джабраилова. У вас микрофоны есть, надеюсь? Всё. Занимаем пост. Мы уходим. Шун Дела реза хуьлда массарна. Ӏадика йойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу алейкум, лераме Рамзан Ахматович, хьоме махкахой. Суьйре дика хуьлда массеран, лераме Рамзан Ахматович, хьо беана тхуна. Массо а хенахь къаьстина хазахета, доккха хазахетар ду хьо кхуза кхачара. Дела реза хуьлийла хьуна. Ну а мы, друзья, в очередной раз бесконечно рады приветствовать всех вас на ежегодной музыкальной премии «Национальная пятёрка-2015». Вот уже шестой год прошёл со дня первой церемонии «Национальная пятёрка». И этот факт, что с каждым годом с разных регионов России растёт количество желающих попасть на наш проект, очень радует нас, наш оргкомитет. Ну и, конечно же, за все достижения мы бесконечно обязаны и благодарны главе нашей республики, Герою России Рамзану Ахматовичу Кадырову, так как именно он стоял у истоков создания этого проекта, так же, как и у всего самого прекрасного и позитивного, происходящего в нашей республике, на радость всем нам, жителям теперь уже самого спокойного и процветающего региона России. Благодаря его неоценимой помощи, а также поддержке регионального общественного фонда имени Ахмат-Хаджи Кадырова во главе с Аймани Несиевной этот проект любят, ждут и по праву считают самым главным музыкальным событием года. Итак, дорогие друзья, «Национальная пятёрка-2015», мы продолжаем. С помощью наших коллег и не только вы уже успели узнать имена большинства лауреатов нашей церемонии. Но впереди не менее важные премии, включая главную награду нашей церемонии — Гран-при. Ну а начнём мы с очередной номинации, в которой представлены исполнители и их песни, ставшие настоящими хитами в 2015 году. А какая это номинация и кто в ней представлен, смотрите в следующем ролике. Внимание на экран. Национальный хит. Макка Межиева. Ризавди Исмаилов и Рошана Алиева. Элина Муртазова. Мурат Байкаев. Шарпуди Исмаилов. Прежде чем мы узнаем имя победителя в данной номинации, предлагаем к вашему просмотру следующий эксклюзивный материал, так как с каждым годом всё тяжелее и тяжелее пробиться к этому человеку с камерой в руках. Особенно с тех пор, как его назначили вице-спикером парламента Чеченской Республики, он стал очень серьёзен и, так сказать, слишком тяжёлым на подъём. Если до сих пор накануне «Национальной пятёрки» он переставал давать интервью всем местным телеканалам, то с прошлогодней церемонии в чёрный список недоверия вошли также и российские СМИ, в частности, канал НТВ. И телеканалу «Грозный», преодолев тяжелейшую полосу препятствий, пришлось пойти на отчаянные меры, дабы не нарушить, так сказать, традицию церемонии «Национальная пятёрка». Ну а что из этого получилось, вы узнаете из следующего ролика. В этот солнечный день артисты Дома культуры под видом недовольных граждан пришли к зданию парламента Чеченской Республики требовать справедливости. Несмотря на абсурдность всех жалоб, Ваха Селимович выслушал каждого и пообещал разобраться. Он ещё раз доказал, что хорошего человека должно быть много. А я было к тебе сунулся, но чувствую, засада там. Я всегда чувствую. Яла ва, ахьа ладогӀча, ас дуьйцур бара сайн цхьа бала. Зуда ялийна Ӏаш вара со, цхьа иттех шо а дара. ТӀаккха бераш а ду тхойшинна. Цхьа хьастагӀа дов даьлла тхойшинна. Цхьа шозза йита хьо аьллера ас цуьнга. Кхозза аьлча йиталой хаьара суна, иштта Ӏовдал ма вацай со, кхозза аьллал йита. Дела, муфтияте ваханера со, ваха, муфтияте вахча, ахь шозза йитина, йитаелла и бохуш. Цара гӀуллакх ца до суна. Ахь хьайн номер яьлча, телефон яьлча, телефон тоьхнаш, цхьаьний гӀур дара вай, хьо веача хьаяийта там бара цара. Дела, юьйцур ю. Йита. Мегафон. 28. Рабочий. 28. 260. 52. Мегар дац. А дуьне доха ца доьжна, дӀаян йиш йолуш телефон яц. Базар яра йина. Базар дехьа войсковой часташ ю. Йолу дехьара, сехьара бытовой, мел мусор дӀакхийтина, цӀа ца хила долу, цхьа жӀаьлеш луладелла, бер дӀадаха школе. ДӀаяккхар зон, кризиси, важи, солярка дац, тракторш яц бохуш зон, юьртдеш вукхара мусор дӀа туш яц. Дала динчун дам дац, вай хӀунда деза аьлла уьш? А цхьа йоккхачо бульдозер яйтина, ваха теттина мусор дӀатоттар, юххера накъостий солярка ма дутту аьллера дон. Ас цхьа йоккхачо бульдозер яйтинчу, базар, мусорш теттинаш дехьа, берда дӀа чу кхийсакера кхойда. Вай, суна далуш дерг Дала ма вай, хьовса ду вай. ЦӀеххьана ма дац, шуьта хӀи тайпа положение галлал хуьлийла ма дац. Со школехь болх беш ю хьехархо. Вай оцу школехь юьртарчу наха хьа а кхоьхьуш, и цицкъонаш, цицкаш дӀакхуьйсуш, чӀогӀа дукха цицкаш гулделла. Аша ло дела, хьан оьцур ду, аша ма ло. Оцу школа кертахь шорта меттиг а яра тхан. Иштта цхьа цӀа дина царна, юха иштта ветеринар балха хьа а яц, хӀунда аьлча. Дела, юха вай хӀунда аьлла, вай хӀун дан йиш йолуш ду, иштта цхьа решение йиш яц, ца дича дара, вай паччахь вайна магийта долуш дац цхьа. Суна сан кхечарна пайден хир дара. Вайна ма хаъара, лам чу Ӏаш волчу стеган бежана ца хилча, гӀуллакх хало ду-кх. Цхьа етт берш сан чӀогӀа нисбелла а болуш. Сан докъазалла иза а бели сан. Сан етт хьаболчу хенахь шура а, тӀо а хилар сан. Берашна кхалла хӀума а хилар. Лулахошна кховдо а хилар сан. СагӀа луш дуй те? Четверг аьлла. Тахана цхьа а доцуш йисна-кх со. Дийнахь къетарг дан дац, къетарг шен лам чу Ӏатта веза. Хьох дегайовхо йолуш, хьо волчу йинера со. Суна цхьа етт эццал ахча дан диш хи кӀецар хьалха. Шу долчохь кхаьбна даьхнел мерзаш, кхелан цо рентабельный шу муха дац, уггар дика меттиг шу. Могушалла ца хезча, хала ду-кх хӀара лела. Нисса ирах лам тӀе хьалаьлла езаш ю-кх со балха тӀе йоьдуш. 1 километр, ах километр. Эхкано гуьйранна Ӏанех эцу салаз чу хаьхкича чун гӀур яра со. Оцу балха тӀе хьалаяьлла, цхьа пайда бу цхьа ака ахь суна елча. ЧӀогӀа доккха гӀуллакх дора-кх ахь суна. Я, чаг автобус, я, автобус, аша шу дӀасалела дахь. Аша боху дийр ду-кх аса. Цхьа маршрут яйта аьтту бац хьо цига? Маршрут выделить яйта хотя бы. Оцу маршрут выделять деш бац, но суна хаам хӀун ду, хӀун ду дац. А хӀума ца олу, иза ца олу. Суна бац и вайша. Со даа дакъар волу начальник, ас хӀу дуьту цуьнга? Нехан саге. Мега ду со вистхуьлу. Эц Голубой озеро тӀехь Леон Магомадов, хьуна вовшах хир ву, и цхьа гаишник волуш. Цо и цхьа кхо-диъ палатка а тоьхна, цигахь и садоӀу меттиг хьайиллачхьана, оцу юьртахь хӀотту амал дайина, Ӏойла дайина цигахь. Шу долчу гӀуллакх ваьлла ца воьду, Ӏуьйзархьама? А, ца воьду, Ӏуьйзархьама ца воьду, а Веденский район. Хьо шуьйтар ма ду. Хаза меттигаш лец адамаш ма ду хьалайош. Да. Цигахь уьш хилар хьабахкар хӀума дацара цига. Шайн даг ма деа, цхьа график, цхьа хӀума а йоцу, шайн луъучу хьан выехать дой, шайн цигахь Ӏа кӀортича хӀу до а ца хаьа суна цара и хӀун деш ду. Машинаш сецаш, цигахь кехаташ хьоьжуш, къемат ду цигахь. Цхьаьний зрение дӀаяьлла, цхьаьний мочхал тасийна. Цхьа вен вийна цигахь, сот йина иза. Со хууш вац цара цига хӀун дан деза, хӀун лела деза. Цхьаьнгге аьлча, хьаькамаш хуьлуш иш. ГАИ ю бохуш, цара хӀун дийца деза ца хаьа суна. Шу нохчийчу Ӏеш бу ма дуй те, аша дуьйцу-м шу. А, боху, положение тхан ю, хьо хьалавала, а, даг бу. Шуьйта план юккъучийн тахана юкъ олам ду ас дуьйцуш дерг. Шуьйта план юккъучийн, участок. Участок. ЦӀенош дан план еллера. Тхо глава администрации Чабагаев Шадиди гергара нах ду, оха тхайн луъург дийр ду. Участковый ац валина. Участковый валина, Билал вуй, Удуза. Заявление ас язйина. ХӀун дар ду ас? Вай, собар де, и ахь буьйцуш болу нах шу балахь бабац. Хьуна гӀолехь дерг и ду аьлла, шу голова гина таг вадар ма ву, дан, гӀоле мухле ваьлла. Делахь, и товш ма дац суна дийца, ши сайн юьртахочун дийца, я лулахошна. Вай, вай, хӀума ца бо, долуш дерг бо, и дуьйцург ду аьлла, йина яцара, о, дуьйцург тхай чхалкари. Шун тӀех ваьлча район, и Шаройский. Шарой, и Ха. Район милог ю? Шаройский. Шарой. Шуьйта хьал кхоччуш болу некъ бу оха буьйцуш берг. Шин надузе. Оцу зерат чу ван дехар боху, да, зерат чу ван, и тӀулг ма божийта, важа ма божа, зерат чу. Ас аьлча, ну, дар дар тява. ТӀулг вайн сацалур бу. Да, сий дойр шу. И шу голова вай. ТӀулг вахь бужа, тӀулг. ТӀулг муха ца бужа, вахь, тӀулгаш болчу. Уьш баха тӀулг бу. Лераме тхан паччахь Рамзан Ахматович, хьан пурбанца хӀокху сцени тӀе кхайкха лаьара суна вай халкъан парламентан гӀоьнча волу Насуханов Ваха, гӀаьс юза дов долуш ву и накъосталла. Готтар ша реза смотришь, цуьнан болар гой хьуна. Хьо марша вогӀийла, лераме паччахь Рамзан Ахматович. ХӀотта вистхила ваьхьар вац телевизор. Ваха Селимович. Ваха Селимович. Тхойша арадала мегий? ХӀара шу ма-гарра, хӀара кхайкхавеш, визуш и ца хилла, хала тахана со каравелла, со а валийна. Со кхин довхо а волу дела, мел а тхойша вайца дукха хан йолу дела, хьо визушчарна со валийна, хӀара кхайкха, хӀинца хьадуьйлуш шайн болх дӀабелла аша. Марша вогӀийла шу ши. Дорогие друзья, впервые на нашей церемонии встречайте всеми известного и уважаемого Лему Магомадова. Марша вогӀийла. И, конечно же, нашего почётного участника церемонии «Национальная пятёрка», который вместе с нами вот уже седьмой год проходит, так сказать, огонь, воду и медные трубы. Заместитель председателя парламента Чеченской Республики Ваха Насуханов. Марша вогӀийла. Ваха Селимович, у нас вот один вот вопрос к вам. Что вот вы сделали со статуэткой «Почётный участник национальной пятёрки», которую вы получили в прошлом году? У нас даже есть варианты ответов. А. Что вы сделали с статуэткой? Да, почётный участник национальной пятёрки. Так вот, у нас есть даже варианты ответов. А. Нечаянно разбили. Б. Намеренно разбили. С. Вы точно не помните, нечаянно или намеренно, так как вы находились в состоянии аффекта после прошлогодней церемонии. Ваха Селимович. Микрофон. Дага ца до, дукха. Со цкъа а хилла вац иштта положение. Да? Очень хороший ответ. Засчитывается, да, Надира? Ну что ж, мы просим вынести конверт для того, чтобы мы узнали, кто у нас победил в номинации «Национальный хит». Итак, просьба вынести конверт и статуэтку. Можно, Игорь? Ну что ж, Лёма Магомадов объявит победителя. Народный артист Чеченской Республики Ризавди Исмаилов и народная артистка Чеченской Республики Рашана Алиева. Дала тӀаьхье беркате йойла. Буьйса дика йойла, лараме паччахь, массо а марша догӀийла. Дела реза хуьлда массарна а, голосовать динчарна а, и тхойшинна илли хазахетачарна а. Къаьсттина вайн паччахьна Дела реза хуьлда, массеран а Дала сий дойла. Буьйса дика хуьлда шу массеран. Добрый вечер всем. Огромное спасибо всем тем, кто проголосовал за наш дуэт с Ризавди. Дела реза хуьлда, Ризавди, иштта хаза мукъам баьккхина. Хьо вацахьара тхан йиш яцара. Даггара баркалла ала лаьа суна Рамзан Ахматовична, тхан массеран массо а агӀор дог эца гӀерташ лелаш волу. Дала ахь тхан оьцуш долу дог Дала хьостийла. Ещё хочется сказать огромное спасибо Томе Делимхановой, тхан директорна, Дела реза хуьлда, Тома, художественному руководителю Аймане, организаторам мероприятия, Дела реза хуьлда шуна. Дала аьтто бойла массеран. Дела реза массарна хуьлда. Дала тӀаьхье беркате йойла. Шуна Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда шуна. Баркалла, Дела реза хуьлда. Ну что ж, друзья, Поздравляем обладателей премии «Национальный хит» и продолжаем. Сейчас хочется пригласить на эту сцену солистку ансамбля «Нохчо» Хатуеву Айзу с песней «Сийлахь мехкда». Ваши аплодисменты. Чечил, Айза Хатуева. Ну что ж, друзья, на этой позитивной ноте хотим пригласить на эту сцену юмористическое трио. Неподражаемые Асхаб Джабраилов, Рудольф Мишаев и Вахид Исмаилов со сценкой «ТБ-канал Элвит». Встречаем! Алло, ладогӀуш ву? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Шайн передачехь цхьа накъост Расулин цхьа эшар хӀоттийна, «Я иду, шагаю по Москве» аьлла. ХӀун ю, хӀун эшар? Сайгара цхьа поддержка валара цо суна, селхана Москвахь машен лачкъийна цунна. Накъост, оха латийча, цунна лачкъийначу кӀайгӀа хьаялийна ца моьтту хьуна машен, а? Тхан информационный канал яй, тхан музыкальный заявка еш передача ма яц. Пусть шагает дальше, да, ум дац цу накъостан. Доккха хӀума ду-кх хӀара. ХӀинца хьаьнца хӀун разборкаш еш воллуш ву хьо, дийца? Доккха хӀума ду-кх, кху чу телефон ца тухуш стаг ца виса кху студи чу. Дика ду и тоха болуш, иначе вай дийца хӀума доцуш хир ма яра передача. Цхьа сахьт хьалха цхьа Ӏовдучу иттуза телефон тоьхна соьга. Петимат Кигиров юьйцуш, помидораш юьйцуш, Хасавюрт юьйцуш, тӀаьхьарий накъост бале ваьлла, заблокировать йира цуьнан номер. Цундела дӀа ца кхийтара сан хьоьга телефон. Со ма вара хьоьга телефон етташ верг. ХӀа, ас кхин Ӏовдо вуьйцура, аса вуьйцура. Велира. ТӀаккха хӀун бара Петимат Кагировс? Вай хьан вогӀучу хенахь Патимат Кагирова юкъа телефон етташ. Соьга боху, Асхаб, боху соьга, чӀогӀа реза йоцуш яра ша нахала яккхар вай. Аша ша помидораш юхкуш Хасавюртахь нахала хӀунда яьккхина боху. Ас элира цуьнга: «Патимат, успокойся, сацийла хьайн песня. Я тебе за это два уьстагӀ дам». Ой, дика ду-кх и кочара яьлла и дӀадирзина. Хьан боху и кочара яьлла и дӀадирзина? И мец, иштта атта дӀадерзийта гӀерташ. Минимум шена ши етта беза боху йоӀ ву. Хо, и ма чӀогӀа ю аса юханга ла. Хастахь, хӀу яра иза, попугайш ю бохуш, китайский кутамаш юхкуш вай йийцина йолу Рашана Алиева ма ца йора оццул оьгӀаз. Ай, Рашана молодец хьан яра, наггахь бен лата ца йогӀуш. Рашана, хӀей, хьо хастахь, ца вахане, ми хӀу яра иза, национальная пятёрка, концертный зале хӀу хилира цигахь? Вай, дӀаваллахь, цига вахана валаза велла-кх со. Цунах национальная пятёрка хӀунда аьлла, со-м кхеташ вац, национальная сороковка ца олуш. Тома и 40 артистов, артистов аьлча и 40 разбойников. Дина ю, Анька пулемётчица. Так. ТӀаккха? ДӀавала цига ваханчул тӀаьхьа. Цига баа боцуш артисташ бац. Валаза ма вели со, цигара эладиталахь дан вахана. Ша волу артист цӀанвелла, охьахиъна, хӀинца дийца хӀума доцуш дисина-кх вай. У, а чу муха вахара хьо цига? Со Даймохк ансамблера ву аьлла. Вай Даймохк кегий бераш ма ду. Ай, ду дера. Что только не сделаешь ради хорошей сплетни. Халха вуьйжуш чу вахара. Вай эфир ю, через минуту хьо кийча вуй? Вай, ву дера. Всегда готов. ХӀара сайн кийра хьан басийр бу ца хууш, хӀара эладита хьайн дӀатухур дара ца хууш, гулдина хьан веана ма ву со. Да, хьо кийча валахь, вай дӀайолало вай передача. Давай. Поэффектнее хуьлу вайша хьавар. И гӀант хьалдахийта хьайца. Мекаш таризм дита. Утренникехь санна Ӏаш ву хьо. Так, пять, четыре, три, два, один, начали. Санта-Барбара ма ю а хӀоттина. ХӀу бийри? Давай, поэффектнее, поэффектнее. Добрый вечер, дорогие телезрители. Суьйре дика хуьлда шу, хьоме махкахой. Эфире ю спецвыпуск «Подпольный ТБ-канал Элдит». Массо а хууш ву, ца хуург хаа лууш ву. Хьан хӀу елла, хьан хӀу ца елла? Мила дӀаваьккхина, мила хьалаваьккхина. Тхан ТБ-каналан спонсор, базар, вокзал «Беркат». Тхуна кхин цхьа информационный спонсор тӀекхетта. Интернет. Да, да. WhatsApp, Instagram. Тхо ду догӀанехь, моханехь, малханехь, дийшар доцуш, гӀаттар доцуш, информацеш гулъеш лелаш. ТӀебеъча мийра болуш. Да, им биттар. И ша долу эладита питана хилла, генваха ца веш, телефон чохь. Тхайгара хӀума тӀетоха ца дезаш. Тхан дуьхьаллера эладита иштта ду. Иштта ду. Науре йогӀуш йолу автобус тӀехь дуьйцуш хазна бара боху. Станица Красное Знамя Дом культуры директор шен мел волу белхо балхара дӀаваьккхина боху цхьана дийнахь. Вай, дӀавала, и старый эладита ма ду ахь дуьйцуш дерг. Цигара хьаеанчу газелло уже кхечу тайпана дуьйцу, цо шен ша волу белхало дӀаваьккхина волла, шен стунцхой хилла боху. Иштта бу-кх уьш, шаьш балха ма гӀоьттина, шен мел волу стунцхой, марсхой балха а вуьйцу. Юха царна иза догӀу ма даьлла, уьш дӀабахарш бохкуш бу. Тхан нойцо суна динарг да? Да, дагадогӀу суна шу лохкуш. ХӀинца сацитал. Тхан инстаграммо эладита даийтина тхуна. Эдисултанова Милана шен доттагӀа Лианица, под ником Лола Перчик. Дов даьккхина, заблокировать йина боху Инстаграм чохь. Да, и заодно забрала все свои лайки и комментарии. ДӀалаца ахь, Лола, иштта ду-кх хӀинцалера. ВанагӀа Руди, и лайкаш, и хӀуй, я и комментариш, эцу сурт бухахь язъеш йолу, уьш ма чӀогӀа дагах кхета цхьацца болчарна, и церах хӀун хуьлу техьа царна? Да вас сейчас за лайк могут убить, понимаешь? Сейчас такое время. Вай хьалха нах лайкаш йолуш муха Ӏийна теша, кӀант йоӀана тӀе муха ийзина теша, ца кхета со. На улице, что ли, знакомились? Бред какой-то. И бахара аса. Вай хӀун дан дезара хаьа соьга хаьттича? Цу Инстаграм чохь уггар дукха лайкаш еш буй, бехаш Ӏаш берш ду-кх вай. Цаьргара нийсса ах хьаэцна, мискачарна дӀаяла езара, хьуна а йолуьйтур ю вай хьан самагатде. ТӀаккха мукъане Ӏа тӀера бац теша. Дальше. Дальше. ЖД вокзале касса уллехь дуьйцуш хезна бахара боху. Национальный пятёрка номинаци юкъе цхьаболу артисташ ца бохуьйтур бахьана хӀун ду аьлча? Царна йогӀуш йолу СМС-голосаш в счёт задолженность за газ чу сацийна боху. Дера цаьрга томо совещанехь баха ца бохуш дацара, хьан яц справкаш, хьан яц справкаш. ДӀаеллера тоьллера. Беркат базарахь дуьйцуш хезна бахара бохура боху. Майрбек Хайдаровиг за свет задолженность дӀало аьлча, шена свет оьшуш яц аьлла дӀахадийтина боху. Шайн Зараи кормата лисерло шайна тоьар ю аьлла. Двор яхь цхьаьна светиться а деш, понимаешь? Хуьлий цхьа цхьа дӀа. Ваха, а, дальше. Звёздная болезнь ма олу цунах. Хьаста къера дуй бийна мотт сецна йолу салон чохь болх беш йолу Фаризу кехат даийтина, шен шиллергана хезна аьлла. Хезнарг хӀун ду хаьий шуна? Элина Муртазова цицкаш дукха деза бохуш, и цицкаш приютить дина духкуш гучуяьлла боху. Ой, собар де, Асхаб, цицкаш доьхкуш хӀун ду, и чӀогӀа тамаш хӀума дуй? Уьш оьцуш верг шаурма еш ву боху Беркатехь. А, и дарий. ХӀинца хаьа хьуна суна сайн ден цицка мичахь лаха деза. Имма ахь тоххара дӀакъаьрлий техьа моьттуш ву со. Ахь и шаурма юуш мяу олуш ца хезара хьуна. Давай, давай, ца дог ца керчош. Хасавюртара базара мах беш йолу Карино хабар даийтина Асет Абубакаровиг. Асет, хезаш юй хьо? Суна хаьа хьо хезаш юй. Ахь эцна йолу коча хьоьга 200 туьма хьадаийта бахара, нагахь санна хьадаийта и 200 туьма дацахь, хьоьга коч юхане хьаяйта бахара. Кхин тӀе дина хӀума лур яц бахара, вукху артисташка дӀаала бахара. Так, давай. Асхаб, вай шорта талантливый певичаш ма бу, уьш Евровидение хӀунда ца боьлху, ца кхета со. ДӀавала, уьш цигахь чекхбовлийтар ма бац. ХӀунда ца болуьйтуш бу уьш чекх? Вай Евровиденехь маж йолуш йоӀ бен чекхйолуьйтуш ма яц. Вайнаш ма бац маж йолуш, Делан къинхетамца. Ой, хьаста от России бурановский бабушкаш ма бора цига, призовой метка яьккхина хьабаьхкара уьш, вай ма бара эстрадехь шорта бабушкаш. ДӀавала, ахь хӀун дуьйцу? Царна шайх бабушкаш олуш хазахь царара вай подпольный йина йолу студи, Караин тӀекӀал оьккхуьйтур ю хьуна. ТӀехула тӀе, вай ма бац цига Фирдавс через 40 лет ца яхийтахь, кхин цига яхийта группа. Так, дальше. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Опять облава. Сиха-м кхечиш ю суна тӀехь. Дуккха а яра хьуна тхо шух дӀасакъаьстина. Аша хӀун до? Со шуьшинга дӀавига веана вац, со шуьшинга цхьа гӀуллакх дар ваха хаьа. Ваха а боху. Хьан дийцал хӀун гӀуллакх дохьуш веана хьо? Суна шуьгара гӀо оьшу срочно. ХӀун гӀо ду и? ХӀорш гӀо оьшуш тӀедаьллехь, хьан къера гӀуллакх ма тишделла вай. ЛадогӀа цхьа хьайга дуьйцучуьнга. Короче, цхьа накъостий а баьхкина, тхо а метта сакъера даханера тхо. Эцу луьйш олуш цхьа ши-кхо де дела, муха дела а ца хууш. ЦӀа кхаьчча со, суна гинарг ма гойла цхьана дена. Ӏаш ю-кх, юса а елла кобра санна, шен мать кобра улле а хаийна. Шен оцу ненан юьйцуш йолу хабаршка ла а доьгӀна. ДӀайолаелла хьуна шен пулемёт етта. Куьг ма Ӏийдахь сан. ЛадогӀахь цкъа. Хьо мичахь лелаш ву, ахь хӀун леладо, хьо цӀа хӀунда ца вогӀу? Оцу балхах паспорт дина лелаш ву-кх хьо бохуш. Ва ас боху, ванах, дӀаяла ма е, зуда гӀов, кхаа дийнахь цхьа срочно вахийтина, цхьа спецоперацехь вара со, боху, чекхйоккхуш вара. ТӀаккха а саца кхеташ яц. ТӀаккха ас эцу тӀе мох йиъанчохь дуй, давай, до свидания, аьлла, шен цӀа эккхи-кх. Ой, дика ду-кх уьш иштта кочара бойла. Уьш бевлахь, хӀун дара хьуна? Зуда шен цӀа яхана, нана яц цӀа яха кхеташ. А тхоьга хӀун де боху, куьг тӀе лаьцна схьаялийна ца боху тхоьга? Аша хӀун дан дезий? Аша дан деза, кӀокъ метта ас яздина схьадиъна шу. Так, хьовсалаш хьо метта. Сан цхьа дика Далла сурт тӀара ду шу, телевидение ма ю. Микрофон чу али. Микрофон чу ала. Телевидение ма ю, ари? Ю. Короче, аша хӀун дан деза хьуна аьлчи? Шайшин телевиденехьа сан сурт экран тӀе дӀа а хӀоттийна, ефрейтор Абушев Ӏанди кхаа дийнахь хилла йолу спецзаданехь дика чекхваьлла. И дика чекхваларна цунна преми а елла, звани а елла, благодарственное письмо а делла. И информаци аша дӀахозийти? Со цӀа кхачале бухахь карор йолуш ю-кх суна и. Вай, иштта шайга ма-аллара, дӀааллаш дика дуй, хӀа? Далла кӀелхьара харц дерг муха дуьйцур ду? Шу шиъ хӀун деш ву кху чу а хиъна, и дийцар бен ма. Шайшинга ма-аллара, дӀаалийша, дӀахазийтийша, и тоьуш. Хьайн са ма гатде, и шадерг цунна дӀахезна хьуна, хьо цӀа кхаьчча вале, и бухахь Ӏаш хир ю хьуна. Муха дӀахезна? Вай прямой эфире ма ду. Прямой эфир? Вай Дела, ве шу шиъ, Дала хӀаллакьхьа ве, аша-м со зудчунах ваьккхина а ца Ӏаш, балхах, юртах, некъах, махках ма ваьккха аша-м. Хьалдаккхал цкъа сайшин дегӀ сиха. Тхойшинна бехк болуш. Бала бац, кхана гайтахь чагаттарка тӀехь цхьамме гойтур ду вай, яхи. ДӀамукъ ниӀмат, вал, вал, вал. Это был наш лучший репортаж. Так, спасибо вам. Реза хаза сурт дара аша хӀоттийнарг. Итак, друзья, настало время для очередной музыкальной паузы. Слова и музыку к песне написал мэтр чеченской эстрады, народный артист Чеченской Республики, неподражаемый Бека Эльмурзаев. А для исполнения этой песни мы приглашаем на сцену мужскую вокальную группу «Илли» в сопровождении оркестра чеченских народных инструментов. Ваши аплодисменты. Телхьамца доттагӀий матташка ду шуьга, шу чӀогӀа ларлолаш и тайпа чаловда, варилаш, варилаш, шу чӀогӀа ларлолаш. Со санна дуьсур ду дакъа. Ва лайла я. Со санна дуьсур ду дакъа. Ва лайла я. Итак, народный артист Чеченской Республики Бек Эльмурзаев и группа «Или», друзья. Ваши аплодисменты ещё раз. Просим остаться на сцене. Да, так как мы хотим, чтобы именно вы объявили победителя в номинации «Народное признание». Сейчас вынесут конверт, и мы узнаем имя победителя в номинации «Народное признание». Итак, в номинации «Народное признание» в этом году выигрывает Макка Межиева. Макка Межиева. Дела реза хуьлда. Дала сий дойла, Бека, Дела реза хуьлда. Аплодисменты, Бек Эльмурзаев. Дела реза хуьлда. Так, номинация «Народное признание». Победительница Макка Межиева. Тхан хьоме лераме, тхан сийлахь, тхан ца хилча йиш йоцуш, тхан дагна там беш, тхан бӀаьргийн нур хилла, тхан некъ хилла дӀахӀоьттина волу тхан хьоме Рамзан Ахматович, Дела реза хуьлда хьуна. Иштта хӀайкалш санна, тхо кечдеш, тхо кхиош, кегийра чкъор тӀаьхьакхиош, иштта хьайн халкъа а, махка а самукъадаккха а гӀерташ, кхеран хьашташ, тхан хьашташ кхочушдеш лелаш волу хьо. Дала хьостийла хьан дог тхан санна. Дела реза хуьлда шуна, хьоме махкахой, шуна, тхуна къастешчарна. Дала иштта вай хазачу махкахь делош, декхош, хазачу иллеш вай хенаш яхъеш, Дала дукха дахадойла вай, везан Дела. Баркалла. Амин, Макка. Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Зато премия хьан ма ю, Макка. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дера. Аплодисменты, Макка Межиева, обладательница премии «Народное признание». В продолжении вечера, друзья, приглашаем на сцену победителя номинации «Народное признание» прошлогодней церемонии «Национальная пятёрка» народного артиста Чеченской Республики Имрана Усманова. Аплодисменты. Ца вуьтуш со безамо, хьийза во со даима, лааркха хьо йолчу кхача, хьоьца ирсе вехила. Ну что ж, дорогие друзья, только что для вас пели народный артист Чеченской Республики Имран Усманов и фольклорный семейный ансамбль «Сёстры Гогочури», наши очаровательные гости из Грузии. Ну что ж, просим наших дорогих гостей остаться на сцене. Да, да, оставайтесь. Ну и что ты молчишь? А что я? Ну что ты, вот девушки, пообщайся. Они же приехали аж с Грузии. Ну хорошо. Привет, как дела? Вот что вы сейчас молчите? Вы же с Грузии приехали. Не можем мы вас так просто отпустить. Они не понимают по-русски, Сулейман. А, и даре ша даре. ХӀумма дуй, могуш Ӏай. Чеченский язык они тоже не понимают, Сулейман. Так что давай ты блестанешь сейчас знанием иностранного языка. В частности, грузинского. Окей, Google, мне в помощь. Гармажоба. გამარჯობა. И? Ну, браво! Блеснул же ведь! Они ответили, они поняли главное. Ну что ж, между тем... Ну, пообщаться у нас не получится, Надир, так как я на самом деле только одно слово заучил, нам нужна помощь. Конечно. То, что ты знаешь одно слово, иза доккха гӀуллакх ду. Между тем, мы с вами, друзья, сейчас проверим, как же хорошо на грузинском языке говорит наш переводчик, а точнее корреспондент новостей телеканала «Грозный» Тинатин Музашвили. Именно она будет переводить нам то, что говорят сестры Гогочури. Но если говорить по существу, нам всем интересно, как их зовут. Здравствуйте. Девушек зовут Тамари, Марьям и Кетевани. Ну, а у меня такой вопрос. А почему они поют на чеченском языке? И кто им все-таки помогает заучивать чеченские тексты, если они не разговаривают по-чеченски? რატომ მღერიხართ ჩეჩნურად და ვინ გეხმარებათ, რომ ისწავლოთ ჩეჩნური სიმღერები? პირველ რიგში მოგესალმებით. ჩვენ ძალიან ბედნიერები ვართ, რომ დღეს ვიმყოფებით თქვენს წინაშე და ამისთვის გვინდა ძალიან დიდი მადლობა გადაგიხადოთ. ჩვენ აგვისრულდა ბავშვობის ოცნება. Приветствую всех. Наша детская мечта сбылась. Мы наконец-то в Грозном и хотим выразить огромное спасибо, что пригласили. ჩვენს ოჯახში ხშირად გვესმოდა ჩეჩნენი და ქართველი ხალხის მეგობრობის შესახებ, ხშირად ისმოდა ჩეჩნური მელოდიები და აქედან გამომდინარე დავიწყეთ ჩეჩნური სიმღერების შესწავლა, რაშიც ჩვენი ჩეჩენი მეგობრები გვეხმარებოდნენ. В нашей семье всегда говорилось о дружбе чеченского и грузинского народа, звучали чеченские мелодии, и мы решили выучить чеченские песни. В этом нам помогли наши друзья из Чечни. Спасибо огромное, аплодисменты. Но это еще не все, насколько я поняла. Да-да-да, это не все. Сестры Гогочури приготовили для нас еще одну песню, объединяющую, так сказать, чеченские и грузинские народы. Ну что ж, интересно послушать. Давайте поддержим, друзья. Сестры Гогочури, песня «Даймох». Пастина малхами чудогъун цаличево садаймо. Паспаса зазанца хаза чаренца хаза бусадаймо. Али халимна шера алина шоми даймо. Туха бизарна, туха садацана даймо. Али халимна шера алина шоми даймо. Туха бизарна, туха садацана даймо. Მერთოდინონა მაღალო, მარადის ყოფოცაშია, გადმოიხედე უფალო, ქვეყანა დაინახია. გადმოიხედე უფალო, ქვეყანა დაინახია. აკურთხე განაძლიერე, მშვიდობით ჩაინახია. ლექსო ამოქთო მოყერო, თორო იქნება კვებოდე, და შენ ჩემ სამახსოვრო საქაოზე რჩებოდე. გიმღერნენ ჩემებ წორები, ფანდურის ხმაზე ყვებოდე. ქვეყანა მხიარულობდეს და მესაფლავში ლპებოდე. ჩემო სახელო ქვეყანად დიდხანს ამწისენებოდე. ჩემო Ну что ж, дорогие друзья, наш прекрасный вечер продолжается. И далее мы представляем вам специальную премию, которой награждаются артисты, также горячо любимые слушателям. Итак, приз зрительских симпатий. Для того, чтобы узнать, кто получит эту премию в этом году, приглашаем на сцену заслуженного деятеля искусств Хаву Ахмадову. Просьба вынести конверт и микрофон. Суьйре дика йойла, лераме паччахь, суьйре дика йойла, махкахой. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Солистка Департамента культуры и мэрии города Грозного Зули Хусиева. Поздравляем! Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда массарна. Ну что ж, краткость — сестра таланта. Баркалла шуьшинна. Поздравляем, Зули. И далее, друзья, песня, которая продолжит нашу церемонию, очень дорога многим, так как впервые прозвучала в исполнении легендарного исполнителя Белохажа Дидигова в 1991 году. Слова к этой замечательной песне написал Саид Бердукаев, а музыка принадлежит Белохажу Дидигову. Итак, песня «Зама» в исполнении Майрбека Хайдарова в памяти о заслуженном артисте ЧАССР Белохаже Дидигове. Малха гонах дуьйне хьийза, вай хан-зама ягара яш. Цуьнан болара суна тийжа, сан дог вайла гӀитта яш. Зама йоьду, зама йогӀу, иштта ду вай хӀара дуьне. Зама йоьду, зама йогӀу, иштта ду вай хӀара дуьне. Зама, зама, хӀай сан зама, зама хьо сан къоналла. Зама, зама, хӀай сан зама, зама хьо сан дозалла. Хаза зама, хӀай бералла, туьра хилла яха дӀа. Цуьнан метта и къоналла еана кхечи вайга схьа. Халчу новкъахь, кхалха цӀергахь, къонахалли хийча. Безам бохург хӀун ду хии, Ӏеми башо лекхила. Зама, зама, хӀай сан зама, зама хьо сан къоналла. Зама, зама, хӀай сан зама, зама хьо сан дозалла. Йоцуш къахьо хир яц марзо, хьийзаш мел ду хӀара дуьне. Даим стагехь хир дац цхьа де, боьрзу бода седане. Дайшаланчу халонаша Ӏами йовза стогалла. ХӀинца йолчу таронеха цкъа а ца якуралла. Зама, зама, хӀай сан зама, зама хьо сан къоналла. Зама, зама, хӀай сан зама, зама хьо сан дозалла. хӀай сан зама, зама, хьо сан къоналла. Зама, зама, хӀай сан зама, зама, хьо сан дозалла. Зама, зама, хӀай сан зама, зама, хьо сан къоналла. Зама, зама, хӀай сан зама, зама, хьо сан дозалла. Зама, хьо сан дозалла. Заслуженный артист Чеченской Республики Майрбек Хайдаров. Баркал. Итак, друзья, в прошлом году Оргкомитет премии «Национальная пятёрка» учредил премию за вклад в развитие проекта «Национальная пятёрка». Название говорит само за себя. И мы приглашаем на эту сцену для вручения этой премии заместителя руководителя администрации главы и правительства Чеченской Республики очаровательную Хадижу Дулаеву. Суьйре дика, лараме паччахь, суьйре дика, хьеший. Дала эша ма йойла вайн иштта хаза самукъане суьйренаш, Дала тӀаьхье беркате йойла. Теперь посмотрим, что у нас в конверте. Хочется интригу потянуть. Правильно. Мне вдвойне приятно вручать эту премию, потому что это народная артистка Чеченской Республики Аминат Ахмадова. Поздравляем! Аминат Ахмадова действительно заслуживала эту премию, и мы её поздравляем. В единстве наша сила, в единстве всё пройдём. Чечня, Кавказ, Россия и есть наш общий дом. Мы вместе всё осилим, отчизну сбережём. В борьбе за наше счастье с пути мы не свернём. Мы вместе всё осилим, отчизну сбережём. В борьбе за наше счастье с пути мы не свернём. Суьйре дика, лараме паччахь, суьйре дика, шу хьоме махкой. От всей души хочу поблагодарить главу Чеченской Республики за то, что он оказывает высокое внимание вообще, в частности, Министерству культуры. И от себя лично Дела реза хуьлда хьуна, лараме паччахь, хьо вацахьара, тхо дацара, тхан йиш яцара. Дела реза хуьлда. Амин, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда шу шинна. Ну а сейчас мы хотим представить вам новую патриотическую песню на слова Магомеда Эльжуркаева и музыку композитора и певца Ризавди Исмаилова под названием «Честь». Исполняет народный артист Чеченской Республики Ризавди Исмаилов. Во тьме веков в горах Кавказа чеченцы башни возвели, давая мудрые наказы, очаг потомкам развили. Их нравы, образ самобытный и башен родовой приют. Из склепов камни монолиты в безмолвии гордом предстают. Их нравы, образ самобытный и башен родовой приют. Из склепов камни монолиты в безмолвии гордом предстают. В них честь привита родовая, в свободе жизненная суть. А мудрость предков вековая потомкам озаряет путь. В бою они не ради славы сражались, презирая смерть. Стояли твёрдо, словно скалы, отважно защищая честь. В бою они не ради славы сражались, презирая смерть. Стояли твёрдо, твёрдо, словно скалы, отважно защищая честь. Что предков кровь у нас в венах, в боях Черкасский доказал, что нрав крутой заложен в генах, царю чеченский показал. Не раз за целостность России чеченец смело в бой вступал. И вместе нахов не сломили, пока последний в нём не пал. Не раз за целостность России чеченец смело в бой вступал. И вместе нахов не сломили, пока последний в нём не пал. Мавлиджик Эльби вышел первым, бил Хан-паша врага в упор. А над Рейхстагом знамя реет, что поднял сын Кавказских гор. Отвага, мужество и гордость живут в чеченцах, как и месть. Чтоб сохранить потомкам ценность, одно лишь слово, слово честь. Отвага, мужество и гордость живут в чеченцах, как и месть. Чтоб сохранить потомкам ценность, одно лишь слово, слово честь. Одно лишь слово, слово честь. Резавди Исмаилов. Баркалла. Итак, это был народный артист Чеченской Республики Резавди Исмаилов, а также лауреат премии «Национальный хит» вместе с Рашаной Алиевой. Ну а сейчас, друзья, кульминация сегодняшнего вечера. Перед вручением главной премии «Национальная пятёрка 2015» приглашаем на сцену кавалера ордена Кадырова, директора ЧГТРК «Грозный» Адлана Бачаева. Ассаламу алейкум, суьрдика. Добрый вечер, уважаемый глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович. Приветствую вас, дорогие друзья. Вот завершается седьмая церемония награждения этой премии. У нас уже есть достаточно большая история, целых семь сезонов. И в первую очередь я хотел бы поблагодарить всех тех людей, которые все эти годы помогали в реализации этого проекта. И в первую очередь с огромной благодарностью я хотел бы выразить эти слова президенту регионального общественного фонда имени Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова, самой доброй женщине в мире Аймане Несиевне Кадыровой. Все эти годы она помогает в реализации всех наших проектов. И все жители Чеченской Республики, каждый из нас ощущает в сердце её теплоту и её доброту. Дела реза хуьлда цунна, Дала сагӀа дойла цунна, мел йолуш. Амин. Также хочу поблагодарить наших уважаемых коллег Министерства культуры в лице министра Хож-Бауди Дадаева, руководства Государственной филармонии, Грозненского департамента культуры. Благодарю за поддержку сегодня режиссёра-постановщика этой церемонии, заслуженную артистку России Аймани Айдамирову. Дела реза хуьлда шуна массарна. И перед объявлением главного приза нашей церемонии, Гран-при, я приглашаю на эту сцену почётного президента Чеченской государственной телерадиокомпании «Грозный», главу Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова. Баркалла, Дела реза хуьлда, ирс хилла дона, тӀаьхьа беркате войла. Дала дона, барт цхьаъ болуш Дала хуьлда вайла. Культура. Бо, аша дона, цуьнан нохчийн маттахь мел дукха нахаца дона, ахь къамел дичи цуьнан маьӀна даккха а ца луш дона, адамийн дахар цхьа агӀо ю-кх и дона. И чу гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, яхь, юьхь, массо а и чу догӀу. Ткъа тахана гӀиллакх доцуш верг, яхь йоцуш верг юкъахь хилча, къоман доьзалехь массо а агӀо бала хуьлу. ТӀаккха вай къоман министерство культуры белхалоша нохчашна вай дицдинарш дона, вайна дицделларш дага а дохкуьйтуш дона, вай дахар машаре, ирсе, кхиаме денош хаза деш хьаболуш бу-кх дона. Таханлера вай гӀовшкаца суьйре цуьнах онда цхьа дакъа а ду, хӀунда аьлча хӀокху чохь мел волуш волу дона артист, илли олуш верг, эшар локхуш верг, хелха волуш верг, ша верриге а дона, хӀора дийнахь адамийн самукъадоккхуш, адамийн дог ойуш, адамийн дагалецамаш, адамашка дона барт чӀагӀбойтуш, эзарнашкахь дона гуламаш беш, эзарнашкахь концерташ деш дона, мероприятеш хьаболуш накъостий бу. Суна шуна массарна баркалла, Дела реза хуьлда ала, Дала барт цхьаъ болуш, ирсе дахар дойла вай дона. Национальный пятёрка дона, аьлла дона, цӀе йолуш хӀара дона, проект чӀогӀа интересно ю массарна дона. ТӀаккха суна ша берг бохург, суна артисташ бу, ша берш волноваться деш хуьлу дона, ша верриге дона, хӀокху кхача лаьаш хуьлу. ТӀаккха ша верриге кхачалур вац дона, муьлххачу ахь холчий дона. ТӀаккха Дела даим цхьаъ хӀунда туьйла эр ду, Сайтиев Бувайса даим туьйла хӀунда туьйлур дац дона. И цо даим чӀогӀа стараться дина дела, къахьегаш туьйла дац дона. Цундела дона, массо а везий хаьа суна халкъана, делахь а юкъахь цхьа къаста вай хуьлу-кх дона. Макка Межидов дона, юкъа яьлча, муьлхха аудитори, зимийнаш, баккхийнаш, гӀо, олу хьера волу дона. Цундела иштта хӀорамма шен иза настолько, насколько дона, цо эшар лакхара, и насколько дона, ша иза халкъана дӀалуш ву. Цунах бен дона, народное признание хир яц, халкъ юкъахь дона, безам хир бац. Цундела дона, хӀорамма сцена тӀе ваьлча, шен самукъадаккха а ца гӀерташ, иза нехан самукъадоккхуш, и валахь дона. ТӀаккха жима куц кеп хӀоттош дона, и массарна везий вайна сов хаьа, цунна чӀогӀа самукъа а долу дона. Цундела шу ша верриге а ю тӀаьхьара ваьлларг дона, хӀинца со Ӏедал балахь волуш кхиъчарах ду шу ша дерриш а дона. Суна ша верг шу оза а вой, ша верг шу дона. Достойно ву хаьа суна массо а дона, наградна массо а дона, поощрение дона. ТӀаккха суна шуна Министерство культурына дона, телевидениена, Ӏадлана массарна баркалла, Дела реза хуьлда ала, вай махкахь барт беш, вай махкахь самукъа а долуьйтуш, вай махка дона, ирсе дахар, баккъалла а дона, вай къоман культура йовза а йовзуьйтуш шу хиларна. Вай культура йоьхна, Ӏанийна дӀаяхана хан дагайогӀу вайна, тахана дона, леларций, иллеш, дешнаш, хелхарш, духаршций дона, муьлххачу метте дӀа а диг дона, дӀагайта, муьлххачу метте дона, концерт ялийта, наха юкъа даха дона, оьзда долуш, гӀиллакх долуш дона, ду шу дона, Дала дукха дадойла, Дала тӀаьхьа беркате войла дона. Ӏадланца элира дона, вай мехкан нана олий аьлча, тхуна хаза хета дона, хӀора кӀантана, йоӀана, болчарна наной дай дукха баха бойла, Аймани дона, добрый ю аьлла, бакъалла бакъдолуш чӀогӀа дона, гӀийлачарна дог лозуш ю шуна дац дона. А тахана дона, хӀокхахь суьйранна вовшахкхеташ бу аьлча, цхьацца дона, артист верг, цхьацца белхалочунна, гӀо накъосталла дийр дара ша, Ӏадлана список хьаелча аьлла дона, цхьацца вай дона, национальный пятёрка йоккха бацахь а дона, вай накъосташна гӀо накъосталла дийр дара ша тахана а дона, шен комаьршо гучуяьлла, цунна Дала сагӀа дойла цунна ша дерриге дона. Распоряжение главы Чеченской Республики. За деятельность, способствующую развитию культуры Чеченской Республики, безупречную и добросовестную работу награждаются благодарственным письмом главы Чеченской Республики Газиева Хеда Александровна, заслуженный артист Чеченской Республики. Награждается Гайтукаев Адлан Алиевич, корреспондент радиовещания первой категории музыкальной редакции ЧГТРК «Грозный». Борзаев Булат Ризванович, звукорежиссёр высшей категории инженерно-технического отдела ЧГТРК «Грозный». Тутаев Магомед Ахмадович, режиссёр телевидения, редакции аналитических программ ЧГТРК «Грозный». По инициативе главы Чеченской Республики из средств регионального благотворительного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова приобретены и вручаются квартиры в городе Грозном. Трёхкомнатная квартира вручается Багацаеву Абу Каимовичу, главному дирижёру оркестра народных инструментов Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Двухкомнатная квартира вручается Дацуевой Заре Мусаевне, сотруднику технического персонала Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Двухкомнатная квартира вручается Муртазалиевой Розе Валерьевне, администратору Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Трёхкомнатная квартира вручается Алгуеву Ахдану Жамурзаевичу, работнику департамента культуры мэрии города Грозный. Двухкомнатная квартира вручается Байгираеву Арби Ахмедовичу, звукооператору культурно-развлекательного центра города Грозный. Трёхкомнатная квартира вручается Дзагиеву Джамилю Курейшевичу, солисту, вокалисту ансамбля песни и танца «Столица» города Грозный. Трёхкомнатная квартира вручается Сельмурзаеву Саидмагомеду Дениевичу, солисту, вокалисту Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович Кадыров. Дала сагӀа йойла, Рамзан Ахматович, Дала сагӀа йойла, воза лелайойла шу массеран хӀусамаш. Реза хуьлда. Дала тӀаьхье беркате йойла массеран. Ну а сейчас, друзья, кульминация нашего вечера и главная премия национальной пятёрки 2015 Гран-при. Приглашаем на эту сцену для вручения этой особенной и главной премии особенного человека, хафиза, спортсмена и просто отличного мальчика Кадырова Адама Рамзановича. Ваши аплодисменты, наш самый юный награждающий. Адам, марша вогӀийла. Шарпути Исмаилов. Шарпути Исмаилов. Шарпути Исмаилов. Обладатель Гран-при. Истина одна, друзья на то они друзья. Делить невзгоды пополам, и радость общей чтоб была. Мужская дружба, как скала, сильна, прочна навек она. Молодец, да. Ну что ж, друзья, празднуем. И сейчас ещё один сюрприз этого вечера, так сказать, можно даже сказать, главный сюрприз этого вечера. Это песня, которую прямо сейчас совместно исполнят народный артист Чеченской Республики Шарпуди Исмаилов и, конечно, Адам. Адам Кадыров. Песня называется «Мужская дружба», и сейчас мы услышим премьеру этой песни, потому что они её поют вдвоём. Частица счастья в нас самих, её друг другу подари. Мы радость общей чтоб была, мужская дружба, как скала, сильна, прочна навек она. Мужская дружба, как скала, сильна, прочна навек она. Аплодисменты. Адам, да, сиди, а макар. О, ахьа поддержка, я фигел, Ну что, спасибо огромное. Провожаем аплодисментами Адам Кадыров. Да, да. Итак, дорогие друзья, поздравляем всех лауреатов премии «Национальная пятёрка 2015» и хотим завершить сегодняшний потрясающий вечер премьерой одной особой песни. У настоящего произведения своя жизнь, своя судьба. Это в полной мере относится к песне, которую вы сейчас впервые услышите. И для вас впервые исполнит её Шарпуди Исмаилов. Особо хочется подчеркнуть, что слова к этой песне предоставила, конечно же, Кадырова Аймани Несиевна, которая является большой поклонницей народного творчества. И в молодости она слышала эту песню от народных исполнителей. Ну а сегодня, благодаря ей, данную композицию услышим и мы. Вай хьалха хиллачу баккхийчу наха олучу мукъамехь, иштта вай назбан мукъамехь долуш, иштта Хоса-Юьртара хилла ву, къонах яхь йолуш хилла волчу къонахчунна, шен деге безаман, шена езаелла йолу нохчийн Ӏедалехь, гӀиллакхаца, вай кхидолчу къоманашка ца хьаьжча а, нохчийн агӀор болу безаман хьалаьцча гӀиллакхаца дукха чӀогӀа а болуш, кхечу кхидолчу къомачул чӀогӀа хилла-кх вайн безам гӀиллакхехь болу дела. Гуттар беза а хилла, сийлахь а хилла. Цундела цунна шена езаелла йолчу йоӀана шен цхьана пана мехка вахана, цу махкахь а воцуш, цу аренца ша вовшах а тесина, и дешнаш Амано сийцар суна дицделла, цо йийцина хилла йолу мохк. Цигара цо дайтина долу дешнаш цхьана йоккхачу стага шен йоӀана а Ӏамийна. Цо иштта дохьана, иштта передача деш, адамо адаман Ӏамош, иштта хьадеана вайга кхаьчна ду а дешнаш, доккха совгӀат ду иза. Итак, поёт народный артист Чеченской Республики Шарпуди Исмаилов. Шахьаран тӀулг санна, хьо шера ваийча, мостагӀа велаваллал мотт хьаза хилча, езарах бехк буьллий ахь, хьо дукха яхариг. Ӏанал хьадина, хьола да санна, тешаме Ӏу волу даьхни да санна. Хин кийсиг шена кхаьчна тешкинчхо санна, ма паргӀатъели хьо, хьо дукха яха. Ва Лайла, я Лалай, ва Лайла, я Лалай. Хин кийсиг шена кхаьчна тешкинчхо санна, ма паргӀатъели хьо, ва дукха яха. Бакъмажар топ санна, хьо баьрчехь езаш, терс маймал тур санна, хьо хан тӀехь езаш, хьеран чӀир санна, хьо кочахь езаш, хьо езар марзоно со акха ваьккхи. Вай Делан халкъ делера, хьо суна йоьхуш, тешаме, хӀусаме хевшина болуш. ШарӀаций боцу бехко вайца ца лоьхуш, декъала дойла вай кхоьллинчу вай да. Ва Лайла, я Лалай, ва Лайла, я Лалай. ШарӀаций боцу бехко вайца ца лоьхуш, декъала дойла вай кхоьллинчу вай да. Хьаржичу субусу совсирла лампа, хьайн тоба сийлахь е сий долу тайпа, бацалахь пхьиццанна хьайн нана йижа яй, яла хьан нена йоӀ маьӀсегӀахь ара. Хетта малх санна, хьо кертахь езар, йоькхане де санна, самукъане йолуш. Мархаша схьадоьху мел догӀа вахили, ерза хьан нена йоӀ, хьо езаш со хила. Ва лайлахь, я лалай, ва лайлахь, я лалай. Ӏуьйринна ца яйча, суьйринна гур бохуш, езар ахь сан акха, яьккхина ойла, безамо хьаьстина и цӀе хьан йоьрзий. Ӏуьйринна ца яйча, суьйринна гур бохуш, езар ахь сан акха, яьккхина ойла. Безамо хьаьстина и цӀе хьан йоьрзий. Веза-сийлахь волуш Дала могуш-маьрша вахавойла хьо. Оцу веза-сийлахь волуш Дала сий дойла метта Ӏаш волу вайн нохчийн сий долуш, яхь йолуш, къонах волуш волу паччахь. Яра орцах а ваьлла, бакъдерг ма-дарра дийца деза, суна уже наградаш дукха елла, наградех массо а со цо Ӏабайна. СовгӀаташ дина. Дала сий дойла, иштта оха нохчийн илланна, нохчийн къоман сий дина волу Дала сий дойла, везан Дела. Дала могуш волуш ваха а войла. Хьо иштта хьалха дӀавахчарна мы будем атаковать, Дала мукъалахь. Паччахь Дала эцна войла.